Ang kaning lima katukog imo ang ngan og apelyido. Naiklo. Ngan sa badzi, diyan di apelyido. Okay, tag naa. Pormaha. Huwag makakuan sa kuan puzzle, makatagan. Wa. Okay, surrender. Surrender. Okay. Mao ni tubag. Ati lagi ba? Ati lagi. Kana nga nanas tao. Okay, insa inyo na porma? H. H. Sunod, unsa man isa? T. P. Ngan sa badzi, insingan. Unsa man ang H? Unsa nga butang nga porma og H? Lingkuranan. Ay! Unsa Tagalog sa lingkuranan? Upuan. Tagalog. Tagalog? Oh. Tagalog yan. Apa ito? Upuan. Laing term. Gawa sa upuan. Lingkuran. Tagalog. Silya. Apelido, tanawa. Apelido, unsa man? Silya Cruz. Okay, Silya Cruz. Mo na ito. Correct ka dyan.